Acara saterrossèpon ka'dinto Maulidatun Hasanah sè bhâdhi èsampèyaghi sareng salèra'èpon sè molja Kyai Haji Mas Dudung. Di bâkto sareng tempat abdhina ngatorè. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi amarona bin nikah wa nahana anil fahisyati was sifah, wa sallallahu wa sallam ala miftahi daril falah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina salaku sabilan najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Jazallahu anna sayyidana wa habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluh, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para seppo, para tokoh, para pemuka agama. Langkong-langkong sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin samadhâjâna para tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat sè hadir, sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asmana sèttong per sèttonga, anangèng ta' ngorangè rasa hormat tor jhughân ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka beliau, Bapak Ibu Kepala Desa beserta perangkatèpon, samadhâjâna para ajunan, para tamu undangan, hadirin hadirat, nahdhiyin nahdhiyat, ma'asyiral muslimin wal muslimat, hafizakumullah. Sohibul hajah, sohibul walimah, Bu Tegar alias Bu Fatimah, sakeluarga mempelai berdua Ananda Tegar sarengngan Rajinah Diana yang berbahagia. Alhamdulillah, asokkor langkong dhimèn dâ' ka ajunanèpon Allah sè ampon aparèng nè'mat hidayah, taufik inayah dâ' dhân kaulâ ajunan, saèngghâna è sa'at arè samangkèn kita ditakdir oleh Allah bisa alèngghi along-polong memenuhi undanganèpon Bu Fatimah, Bu Tegar sakeluarga, è dâlem rangka niyat nyalamettèn potra-potrèna sè kalabân arepan mandhâr moghâ mempelai berdua è dâlem mangarungi bahtera rumah tanggana abhâreng asareng kalabân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna èparèngè kamampowan kaangghuy mewujudkan miniatur keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, mutmainnah, mu'asomah, barokah, lanjhâng omorra, mora rejekkèna. Manabi ngaghungè keturunan, moghâ-moghâ produktivitas garis keturunannya èdhâddhiyaghi ana'-ana' sè solihin, sè solehat. Amin ya rabbal alamin. Shalawat kalabân salam èyatorraghina dâ' ka junjungan kaulâ ajunan, panutan kabanggaan kaulâ ajunan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta, yang telah membawa bhâdhân kaulâ ajunan minadz dzulumati ilan nur. Tarètan kaulâ sè samè molja, mutaba'ah bi qauli Rasulillah. Beliau adhâbu, para tarètan, bahwasanya essa bân sampornana amal perbuatan bhâdhân kaulâ ajunan ka'dinto tergantung dari peletakan niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Sè ka'dimma, para tarètan, setiap per individu, instansi, perseorangan bhâdhân kaulâ ajunan pastè ngaghungè niyatan, ngaghungè sajjhâ'ân, cita-cita dan sebuah harapan. Ananging alangkah indahnya Manabi cita-cita dan harapan ka'dinto kita niatkan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa man kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fa hijratuhu ilallah wa rasulih." Sè saèngghâna, lamon niyatta ka'dinto semata-mata karena Allah, semata-mata karena Rasulullah, maka berhak bân pantes bhâdhân kaulâ ajunan mendapatkan pertolongan dari Allah, syafaat pertolongan dari Ghustè Kanjeng Nabi. Sabhâligghâ, para tarètan, manabi niyatta ka'dinto semata-mata karena dunia, sampè' bâ'-abâ'ân nèka cangkolang sapora. Andi' anggheppan, para tarètan, dengan dunia kita bisa hidup bahagia. Maka ketahuilah, para tarètan, dunia sedikit pun tidak menjamin kebahagiaan bhâdhân kaulâ ajunan. Saka'dinto jhughân yang tujuannya semata-mata karena seorang wanita, maka ta' kèra bâdâ ghânjhârân dari pernikahannya, para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Yang tujuannya hanya karena dunia, maka yang akan didapatkan èngghi ka'dinto, para tarètan, dunia yang tidak ada keberkahannya. Saka'dinto jhughân mon tojjhuwânna ka'dinto semata-mata karena seorang wanita, orèng binè' otabâna orèng lakè' yang menjadi pendamping di dalam kehidupan, para tarètan. Tidak kita niatkan karena Allah dan Rasul-Nya, maka ta' kèra bâdâ ghânjhârânna, para tarètan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Allahu min fadli. Lamon faktor ekonomina kamantan nèka di bawah rata-rata, faktor ekonominya di bawah rata-rata, atau kelas menengah napa, maka kalabân sebab musabab munakahah, pernikahan sè molja nèka, para tarètan, akan dikayakan oleh Allah kalabân harta kakayaan sè halal, sè barokah. Ya, kor sambi alako, kan sanèka, Pak, hi. Nèka, para tarètan. Mon ghun pèra' ngambâ' dhin mattowana malolo, tèka manetto, ta'? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kodhu alako, para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ta' cokop pèra' ngampong dhin mattowana. Mon ghi' nyara-nyara nyaman èbâdâin, para tarètan. Mattowa lakè', mattowa binè', pèlak kakabbhi. Ta' osa dhigghâ entar ka dâpor, ananda Tegar nèka mè' palèman pola ka compo'na mattowana nèka, para tarètan. Ta' osa dhigghâ ghi' mo'-mo' sè entar ka dâpor. Mattowa binè' jhât pon anyadhiyâ, para tarètan. Bu-seppo jhât pon dhu'-jhurundhu'ân entar ka dâpor, amassa'aghina kaangghuy na' manto. Mangka bhendher ka mattowa lakè' sè pèlak, jangankan kopi, ghenna' bi' ko'-roko'an. Kèng nèng samènggu, samènggu, sabulân, 2 bulân. Mon pon lebbi sabulân, 2 bulân, jhâ' dhigghâ ngampong dhin mattowana ghâr-tegghâr. Jadi, ta' andi' roko' ngampong dhin mattowana, ngala' salèncèr. Mon jhâm-sajhâm kan tompes dhin mattowana. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, andi' manto sè bâk dhujâna roko', Pak, èngghi. Obâ roko' embiyan, obâ opet. Ma' bâk mot-kelmotan kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dinto para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi èjamin rejekkèna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân sebab musabab munakahah akan dikayakan oleh Allah kalabân harta kakayaan sè halal, sè barokah. Kor jhân sè ghellâ' para tarètan alako. Karna nèka tugas bân kawâjibhân bhâdhân kaulâ ajunan, otamana sebagai kaum laki-laki. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribu lahunna. Fa in atha'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila, innallaha kana 'aliyyan kabira." Dhâddhi, orèng lakè' nèka pemimpin è dâlem rumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa adalah pilar penyangga è dâlem keluarga. "Bima faddalallahu ba'dakum ala ba'din," atas keutamaan yang diberikan oleh Allah, kalabân keutamaan sè èparèng sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan, para tarètan, sebagai orèng lakè'. "Wa bima anfaqu min amwalihim," tor jhughânan yang merupakan kewajiban bhâdhân kaulâ ajunan adalah memberikan nafkah, aparèngè bâlânjhâ zahir bân batin terhadap keluarga. Nèka tugassa orèng lakè', para tarètan, sè nyarè lako, nyarè rejekkè. Nèka sè lakè' bânnè sè binè'. Mè' pola bâdâ neng Pejâtèn nèka, para tarètan. Sè biyasa malakowan binèna ambuin, pon. Ma'lè barokah maksodda rejekkèna. Mon sakadâr abhânto ta' masalah, Pa'. Tapè mon pas èpalako ka jhâuna, ghuru kan nèser. Bânnè sakoduna èlakonè orèng binè', para tarètan, èbâghi ka orèng binè'. Alako ka Malaysia, èngghi mon wanita-wanita karir, para tarètan. Kan èngghi, Pa'. Mon wanita-wanita karir nèka, para tarètan, bisa nyarè rejekkè dengan bakat yang dia punya. Oke lah, ta' masalah, para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Mon pas èpokol-mèkol, ghuru kan sangsara, Pa'. Bânnè tugas orèng binè' nèka, para tarètan. Mèkol kaddhu' nèka, para tarètan. Mèkol sak. Sè èyessè'èn rebbhâ, ghuru, para tarètan. Kadhâng èpamèkol perrèng polè. Dhu, ma' cè' tèghâna rèng Pejâtèn nèka, para tarètan. Èpalako ka Malaysia. Nèka bhâkal ngorangè kaberkahan rejekkèna kaulâ bi' panjhennengngan. Karna bâdâ dhâbuna Pangèran, para tarètan, fi hadisil qudsi, nalèkana Allah makon dâ' Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, padâpa' rejekkè rèya Jibril dâ' ka fulan bin fulan. Alamat Pejâtèn, ompamana RT sekian, RW sekian. Tapè abâssaghi kaadâ' Jibril. Mon kèrana tadâ' binèna neng bungkona Jibril, jhâ' bâghi rejekkè jâ Jibril." Nèka para tarètan. Mon bâdâ binèna fi qa'ri baitiha, è dâlem compo', enta' ajhâlânan, bâghi, du'um rejekkèna orèng lakè' jiyâ Jibril. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang menjadi kewajiban bhâdhân kaulâ ajunan harus kita bisa lakukan, para tarètan. Jhâ' bâghi ka orèng binè'. Karna tugas orèng binè' nèka sederhana, è dâpor, è kasor, è somor. Kan èngghi, Pa'. Nèka para tarètan, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jhâ' bâghi ka orèng binè'. La orèng binè' sè soleha ka'dinto èghâmbhârraghi è dâlem Al-Qur'an, "Fas-solihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Orèng binè' sè soleha èngghi ka'dinto para tarètan, qanitatun, orèng binè' sè atoro' oca' dâ' ka lakèna. Atoro' oca' dâ' ka lakèna, tunduk dan patuh terhadap keluarganya. È dâlem rangka tantona para tarètan, è dâlem rangka melaksanakan apa yang menjadi kewajibannya sebagai seorang wanita. Tapè mon sè lakè' nèka ngajhâk dhârâka bermaksiat kepada Allah, la ta'ata li maksiatil khaliq. Tadâ' bentuk ketaatan orèng binè' dâ' ka lakèna para tarètan è dâlem rangka bermaksiat dâ' ka ajunanèpon Allah. Mon dâlem rangka ibâdâ para tarètan, napa polè enga' kawâjibhân sè dhâggi' malem. Mo, jhâ' dhigghân ngoca' kaso dhiyâna. Palèng ta' ètolaè bi' lakèna, kan sanèka. Orèng lakè' nèka para tarètan, sè dâ' remma para rabu, sè ta' ètekkanè hajhâddhâ sarengngan orèng binè'. Terrona para tarètan. Ta' ètekkanè hajhâddhâ sarengngan orèng binè' ka'dinto para rabu, termasuk orèng binè' sè ngaollè laknat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana toro' oca' dhiyâna, dinah masè kaso jhâ' ngajhâ, Fi. Berri' la kasi' kè'-nèngkè' dâ'. Bâkal èngghi, bâng ta' èberri' sakalè. Rè-perrèyan ka tatangghâna, para' palang, pèra'. Nèka para tarètan. Kanjeng Nabi adhâbu, "La'anal musawwifat, alladzi yad'u zaujaha ila firasih falyakul saufa hatta taghlibahu aina." Nah, nèka nèser para tarètan, nèser sè lakè'. Ghulâ-ghulâ ajhâmo, kan sanèka. Nèka para tarètan. Jhâmo konyè', jeruk nipis, maddhu, bi' tellor ètèka. Huh, pas ta' èberri' dhâggi' malem. Apa ta' posang dhâddhi rèng lakè'? Nèka para tarètan. Yâ, bânnè ghun pèra' ambiyân, tèka ghulâ pengalaman kèya, Pak. Nèka para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi la kasè' la bhing. Ma'lè ta' ngaollè laknat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna jhân sè ghellâ' para tarètan, orèng binè' sè èlaknat sarengngan Allah, orèng binè' sè nalèkana èajhâk bi' kalowarghâna. Sè dhâggi' malem nèka para tarètan. Pas sè binè' nèka ngoca', "Saufa, kaso ko', Kang. Hatta taghlibahu ainah." Sèngghâna sè lakè' nèka tengngedhâ. Tengngedhâ para tarètan. Lha, mèla dâri ka'dinto orèng binè' sè palèng èlaknat sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang meninggalkan para tarètan, kebutuhan sang suami, nalèkana sè lakè' ka'dinto ampon andi' hajhât dâ' ka sè binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sè binè' nèka para tarètan dâ' remma kodhu ro'-toro' oca' ka sè lakè'. Karna sowarghâna rèng binè' nèka bâdâ è lakèna. Saka'dinto jhughân para tarètan, qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah. Dhâddhi orèng binè' nèka kodhu bisa menjaga harga diri keluarga, harta benda keluarga, dan harga diri keluarga. Napa polè para tarètan tadâ' lakèna? Jhâ' dhigghân ka'-mokka' labâng. Parèmpen dhâddhi rèng binè'. Nèka para tarètan tadâ' lakèna alako ka Malaysia, Kalimantan, èbârbâr labângnga. Bâdâ tatangghâna lèbât nyepper, Kang, sih. Nyaman, ghi. Nèka para tarètan. Jhâ' per-sepperan, mè' maso' ongghu tèkos corot, nèka para tarètan. Lah nèka yang akan merusak keharmonisan rumah tangga nèka para tarètan, di saat ada pihak-pihak ketiga yang dengan sengaja para rabu ingin menghancurkan keutuhan rumah tangga bhâdhân kaulâ sarengngan para ajunan. Sènga' salèng ghântè ajâgâ. Sè lakè' ajâgâ jhughân para tarètan, sè binè' kodhu jhughân ajâgâ para rabu terhadap kehormatan keluarga. Hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah, wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna. Mon sè binè' nèka sedheng dhuson ompamana. Maka tahapan pertama para tarètan yang harus dilakukan adalah nasèhatèn. Mè' teppa' dhuson nasèhatèn, dhiyana nèka tegar. Nasèhatèn, bâlâi, Bhing, Dhi'. Ta' ollè son-modhuson, makerso alès ta' ollè. Dhusa, mon rèng binè' rè ta' mabhunga ka lakèna sanèka. Fa'idhuhunna, nasèhatèn, bâlâi. Dâremma sakèrana sè binè' nèka bisa ongghu-ongghu ngalaksana'aghi napa yang menjadi kewajibannya terhadap sang suami. Tahapan pertama ta' bisa, para tarètan, la èbâlâi marè, ènasèhatèn marè. Mala ampon dâri kedua belah pihak antara bhisan bân bhisan pon sami padâ ngaonèngè para tarètan. Pon èbâlâi, pon èpèna'na', kèng sè pagghun dhusonan ompamana. Maka langkah yang nomor dua, para tarètan, yang harus dilakukan, wahjuruhunna fil madaji. Jhâ' ka polong tèdung, Pak. Nah, nèka para tarètan. Bisa, Pak, ghi? Mampu, mbiyan. Ngabâssaghi salèrana mbiyan, masih ta' mampuwân, mbiyan, nèka. Nèka para tarètan. Soro jhâ' ka polong tèdung samènggu, sanèka. Bâ' kellar, mbiyan. Non? Yâ, ta' kellar, kan. Ta' kellar, Pak, ghi. Mon tèghâr samènggu, para bertengan, Pak. Pusing pala baby nèka para tarètan. Ongghuwân. Èngghi. Dhâddhi langkah pertama ta' meddhâs. Èpakon ngalakonè langkah sè nomer dua para tarètan. Jhâ' ka polong tèdung. Bâdâ samènggu. Sanèka, po. Mon kellar. Mon ta' kellar, tello arè. Mon ghulâ ta' kellaran, Pak. Nèka para tarètan, saarè samalem, yâ, Ra. Malem Kemmès atokar, malem Jum'at berri' pès-tèpès, èsak. Èsak. Èsak ta' èsak? Èsak. Nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Wahjuruhunna fil madaji', cara sè nomer dua nèka pon ta' meddhâs para tarètan, la ta' èkapolong tèdung. Samènggu pon marè para tarètan nèka. Maka langkah yang nomor tiga nèka sebagai pamungkas para tarètan, wadribuhunna. Èpakon tokol, tapè sasakèrana ta' sampè' ngalokaè bân mencederai terhadap seorang wanita. Jhâ' sampè' para tarètan ngalokaè napa polè sampè' mapotong dâ' ka orèng binè'. Nèka para tarètan. Kasih efek jera napa orèng binè' ka'dinto para tarètan, dengan kita ta'zir, karena ampon ta' ta'at dâ' ka bhâdhân kaulâ ajunan sebagai orèng lakè'. Fa in ata'nakum, mon pon rèng binè' nèka ta'at, ngabdi dâ' ka sè lakè', ongghu-ongghu ngalaksana'aghi napa yang menjadi kewajibannya sebagai seorang wanita terhadap sang suami, Bâ'-abâ'ân sabâgâi orèng lakè' jhâ' ghi' dhigân nyarè salana orèng binè', Pa'. Nèka para tarètan. Jangan kita cari alasan, para tarètan. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, jangan kita mencari alasan kaangghuy ponapa, para tarètan, menyalahkan seorang wanita. Jhâ' sampè', para tarètan. Mon sè binè' nèka pon taat, mon pon sè binè' nèka pon toro' oca' dâ' ka bâdhân kaulâ ajunan, melaksanakan apa yang menjadi kewajibannya, para tarètan, kita hormati mereka sebagai seorang wanita. Allahumma sholli ala Muhammad. Ka'dinto para tarètan, para rabu, mandhâr moghâ nandhâ tegar sarengngan rajina ka'dinto. Mudah-mudahan diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga èparèngè kemampuan para tarètan kaangghuy melaksanakan apa yang menjadi kewajibannya sebagai pasangan suami istri para tarètan. Tantona mudah-mudahan beriringan kalabân ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan jhughân para tarètan segera dianugerahi garis keturunan yang solehin dan solehah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sakadhâr memenuhi papakon dâri Sohibul Hajah, Bu Tegar, sakeluarga ka'dinto para tarètan. Mandhâr moghâ sakonè' èlmo bâdâ manfaat.